Hello, my beloved students. How are you? I hope that all of you are doing well and in a good health. In the previous lessons, we talked about WH or reported questions, okay? I'm sorry, we talked about reported questions with yes and no, and we mentioned about WH question. But today, إن شاء الله, we are going to concentrate more on WH question and know the form of reported question with WH words. إذا طلابي، طبعا we get back together again، رجعنا مع بعض مرة تانية. فمثل ما انتم شايفين، احنا اليوم ان شاء الله رح نركز اكثر على قاعدة reported question، ولكن with the second type of reported questions. رح نركز على ال type الثاني من ال reported questions اللي هو ال WH question. But before we start, okay، قبل ما نبلش خلينا revise what we have taken before. خلينا نراجع اللي أخذناه بال yes و no question. طيب، احنا مثل ما حكينا انه بال reported question same ال changes بتصير same as ال reported statement, okay؟ مثل ال reported statement بمشي على نفس الاشياء ونفس الشغلات، ولكن باختلاف بسيط. نطلع على ال example الموجود عندنا هون. اول شيء عندنا لوسي. طبعا ما ننسى انه دائما ال direct، اللي هو ال direct speech او الكلام المباشر، دائما بيكون بين ال quotation marks اللي هي علامات التنصيص. فبحكي لنا هون: "Do you have a mobile phone?" شوفوا هون وجبنا ال simple form اللي هو ال present simple: "Do you have a mobile phone?" وبدنا ننتبه انه هاي ايش؟ اللي هي ال W، اللي هي ال question mark. ال question mark بتكون موجودة حتى أميز إنه this is a question. طيب، هلا هون لما بدي اجي احول، of course we need to know انه من ال reporting verbs عندنا مثل asked, wanted to know، وعندنا كمان هون wondered, okay؟ Wondered, wanted to know، وعندنا asked, okay? So these are the reporting verbs we can use with reported question. هاي هي reporting verbs اللي بنستخدمها مع reported questions, whether it is type 1 or type 2، سواء كان type 1 اللي هو ال yes or no questions أو type 2 اللي هو ال WH question. طيب، هلا أنا لما باجي بعطيك بالامتحان، of course بده يكون عندك Lucy asked، أو ممكن أحكي wondered، أو ممكن أحكي wanted to know, okay? Lucy asked me. هلا في حال استخدمنا ال reporting verb asked، ممكن يجي وراه object, alright؟ وممكن ما يجي وراه object. فممكن أجي أحكي لك Lucy asked, she asked generally، ولكن to make it more specific, Lucy asked me, Lucy asked أحمد، Lucy asked محمد، سالي، ربا، إلى آخره. ولازم نعرف إنه دائما إحنا we have two tools, we use them when we want to change from direct into indirect. يعني قبل ما أعمل back shift في الزمن وقبل ما أحط ال subject لل sentence الثانية، بستخدم two tools، one of them formal وال second بتكون شو مالها؟ Less formal. اللي هم مثل ما عرفنا بالدروس الماضية ال if وال whether, okay؟ في حالة ال yes و no question we have two tools، عندنا أداتين بنستخدمهم اللي هي ال if وال whether. بعد هيك بده يكون عندي subject change. يعني هلا هون ال do we don't need it، احنا ما بنحتاج ل ال auxiliary verb بال yes و no question او أداة السؤال. بعد ما احكي Lucy asked me بستخدم اللي هي tool if or whether. بعد هيك بطلع على ال subject الموجود هون. هلا أنا عندي هون you. Lucy asked me if. هلا إذا ال you إحنا حكينا إما بدها تكون I أو he أو she، أو ممكن تكون مثلا they, okay? Depending on the context، اعتمادا على المعنى. بما إنه me، ف Lucy asked if I، وعندي هون ال verb 1 اللي هو have، فبتحول directly لل past form. إذا شوفوا شو ال changes اللي بعد ال if بدها تصير. احنا هون بيجي Lucy asked me, Lucy wanted to know, Lucy wondered. انت بتبلش من عند ال if. بعد ال if بده يكون في عنا subject change، وممكن ما يكون في subject change, okay? ممكن يكون في تحويل بال subject وممكن لا. بعد هيك بده يجي عندي ال verb change, okay? اللي هو تحويل الفعل او ال back shift of the verb. اللي هو الرجوع بالزمن. احنا قلنا انه reported speech in general بيعتمد على ال back shift of the tense، يعني على الرجوع بالزمن، تمام. فهون بما انه انا عندي present simple، of course تتحول لل past simple. شو ال past simple من ال verb have؟ Of course had. اذا Lucy asked me if I had a mobile phone، وبنكمل ال sentence. بعد هيك طبعا لازم نعرف انه we omit the اللي هي طبعا، او we omit اللي هي ال W question mark او ال question mark، sorry، اللي هي ال question mark، okay. اذا مرة ثانية بنبلش ال sentence من بعد اللي هي reporting sentence، هاي كلياتها احنا بنسميها reporting sentence. فبستخدم عندي 3 reporting verbs مثل asked، wanted to know، wondered، تمام. بعديها بحط ال if أو whether، whether or if، both of them correct. بعديها بشوف ال subject، if there is any change I will change it، إذا في أي تغيير بغيره. بعديها بيجي دور الزمن، الزمن المستخدم قلنا إذا بيكون مثلا ممكن تبسطوها انتو، إما إنه تحكي إذا كان present simple بصير past simple، إذا كان past continuous بصير past perfect continuous، إذا كان present perfect simple بصير past perfect simple وإلى ذلك. فهون بيكون عندنا ال have بتصير had، أو ممكن تحكي إذا كان verb 1 verb 2، إذا كان have و has verb 3 بتصير had verb 3 وإلى آخره. وسبق وشرحنا هذا الحكي كله وبنكمل. طبعا هون ما عندنا time expression to change it ولا other pronouns needed to be changed، ما في عندنا لا time expression لنغيرها ولا حتى عندنا pronouns حتى نغيرها. فبنكمل ال sentence وبنستبدل ال question mark بال full stop، تمام. إذا شفتوا هون ال verb tense اللي بالأصفر هو ال change، اللي بالأزرق ال subject change حسب المطلوب منك بال sentence. لو قلت لك Lucy asked، مثلا Lucy asked them، لو قلت لك Lucy asked them، okay، ما قلت لك I me، Lucy asked them if، ال I شو بتصير؟ They، if they had a mobile phone. إذا أنا بعتمد هون بتحويل ال I على ال sentence وعلى إيش؟ على الشخص اللي أنا عم بسأله. Lucy asked who، سألت مين؟ هل وجهت الكلام مثلا لربا؟ هل وجهته ل pronoun معين؟ إلى آخره. بنمشي على نفس ال steps اللي مشينا عليها وتعلمناها بال direct أو ال reported statements، تمام؟ طيب الآن خلال مراجعتنا أو خلال شرحنا لل WH question أو ال reported question with type 2 اللي هو ال WH questions، رح ناخد كمان لقدام بال examples، بعض ال examples عن ال yes no question. طيب هلا ننتبه هون، what time did you arrive؟ ننتبه، what time did you arrive؟ خلينا نشوف التحويل برضو مثل ما اتفقنا، نفس الشيء إنه أنا لما بيكون عندي ال punctuation marks أو ال quotation marks، sorry، ال quotation marks، I'm sorry، اللي هي علامات التنصيص، دائما ما بعمل، ما بخليها أو تحذف عندما نحول لإيش؟ لما بحول من direct ل indirect question، تمام؟ إذا لما بيكون عندي direct question وبحول ل indirect بلغي علامات التنصيص، وال question mark برضه شو بعمل؟ بستبدلها بال full stop لأنه بدها تصير عندي السؤال as a sentence. طيب هون قلنا reported أو reporting sentence، Lucy asked me، شوفوا what time did you arrive؟ Lucy asked me، سألتني أنا. شوفوا هون بال WH question ما بستخدم لا whether ولا if، ولكن بنزل ال WH word مثل ما هي. يعني مثلا لو كان عندي what بينزل what، لو كان عندك where بينزل where، who بينزل who، تمام؟ بعديها بيجي عندي subject، بعديها ال verb change، تمام؟ فهون أنا عندي start my question started with what time، تنزل what time مثل ما هي. طيب شو بعمل بال did أنا؟ طب هلا أنا ال did I don't need it أصلا، لأنه إحنا قلنا ال auxiliary verbs we don't use them in reported speech أو reported questions، تمام؟ هلا لما بيكون عندك did انت بتلغي، ولكن لازم تعرف الزمن، تحدد الزمن. فهون انا لما بشوف ال did وال verb 1 يعني انا عندي past simple، وبما انه past simple directly لازم احوله لل past perfect simple، يعني had verb 3. فبنزل ال you بتتحول ل I، وباخد ال had ووراها اللي هي arrive بتصير arrived full stop. فبتصير Lucy asked me what time I had arrived. تمام يا شباب؟ Simple, it's very simple. بال yes و no question بستخدم ال if وال whether، وبعديها بعمل ال subject حسب ال context او حسب موقعه في ال sentence. بعد ال subject بيجي عندي اللي هو ال back shift to the tense وال change in the tense. اذا كان في عندي time expression بغير ال time expression اذا بحتاج التغيير، ما كان في عندي بكمل بعد اذا كان في rest او complement للسؤال بكمله بعد ما أعمل ال changes in the verb، بعد ما أعمل التحويلات بالفعل. فبتصير عندي I had arrived. نفس الشيء لو قلت لك Lucy asked، بدل me حطيت لك سالي، Lucy asked Sally what time، ال I شو بدها تصير؟ She. ليه؟ لأنه هي سألت سالي، فما بعتمد على ال pronoun الموجود هون. وحتى بال pronoun بما إنه أنا حددت إنها female وهي سالي بتصير she. بتصير عندي هون Lucy asked Sally what time she had arrived. Okay؟ أتوقع إنه هيك كان واضح بالنسبة لإلكم. طيب خلينا نشوف some notes. هون remember that the auxiliary verbs do with does with did are not used in reported question. حتى يعني بال reported question سواء كان yes or no question أو WH question we don't use the auxiliary verbs. شو هم ال auxiliary verbs؟ اللي هي did وال does وال do. هدول الثلاثة ما بستخدمهم، we directly omit them مثل ما عملت هون بال did. طيب نيجي هون برضو مثلا question with the verbs to be and with can, may, might, could, will, etc. نفس المبدأ. تمام؟ مثلا باجي بحكي لك where is the book؟ Where is the book? Sam asked me where the book was. شوفوا هون شو بعمل، لأنه أنا لازم بعد ال where ما بحط إيش؟ ما بحط ال is وال am وال are أو ال can وال could وهاي القصص، لا. هلا شو اللي بعمله؟ لازم أحط ال subject. تمام؟ هلا إذا كان عندك is و am و are was were ما بتحطهم بعد ال WH word، لأنه لو حطيتهم أنت كأنك عدت لي السؤال بال direct form. فبتصير عندي where تنزل مثل ما هي حكينا، بعد ال where باخد ال subject اللي سألت عنه where the book، وال is of course بما إنها بال present شو بتصير؟ بتصير past اللي هي was وبحط full stop. تمام؟ إذا لو قلت لك مثلا where is Sam، بتحكي لي مثلا ربا asked Sally where Sam was. بهاي الطريقة، مش بتحط لي ربا asked Sally مثلا where was Sam. This is incorrect. Okay، نيجي لكمان هون example. What can we do tomorrow؟ شوفوا هون what can we do tomorrow. هلا هون Sam asked me what. شوفوا شو بعمل، بنزل ال what مثل ما هي وباخد ال subject. شوفوا لأنه asked me وفي we، هون صعب إنه أنا أحكي Sam asked me what I could do tomorrow، لا، ولكن هون عندي we بتنزل مثل ما هي. لو قلنا Sam asked them بتصير what they could do the following day. خلينا نمشي هلا step by step. بهاي ال question او ال type بينزل عندي ال we مثل ما هو، بعد ال we بنزل ايش؟ بنزل ال past form of the modal verb. يعني اذا كان عندك can بتصير could، اذا كان عندنا will بتصير would، اذا كان عندنا shall بتصير should، الى اخره. بعديها بنزل الفعل مجرد، لانه احنا سبق وحكينا انه ال modal verbs دايما بيجي وراها الفعل مجرد. وعندنا هون time expression tomorrow. Tomorrow من ال time expressions اللي احنا بنعطيها changes، يعني في إلها تغيير، وسبق والمس اعطتكم جدول للتغييرات لل time expression. فبتصير عندي the following day او the next day، وبنحذف ال question mark، بنحذف علامة السؤال وبنحولها ل full stop. Okay، هلا رح ناخذ more example. طيب هلا بدنا نعرف شغلة، إنه دايما ال word order، يعني اللي هي ترتيب الكلمات، different in direct and reported speech، بيختلف. يعني لما بيكون عندنا ال reported question بده يجي عندي subject بعدين ال verb in previous tense. كيف يعني in previous tense؟ يعني بالزمن اللي ورا. نطلع على هدول ال examples الموجودة عندنا هون. Report these questions. عندي أنا هون مجموعة أسئلة بتكون WH word و yes و no question. أنا رح أحط هون مثلا ل number 1، ربا asked أحمد. Okay، step by step. طبعا هدول جايين ب bubble speech. لما بيكون عندي الكلام موجود ب bubble speech ما بحتاج لل quotation marks اللي هي علامات التنصيص، لانه ال bubble speech بتبين انه this is direct speech وليس indirect speech. فبتصير ربا asked أحمد why aren't blueberries blue. تمام، مثل ما اتفقنا تنزل ال why مثل ما هي، بناخد ال aren't بنتركها على جنب، بننزل ال subject اللي هو blue berries. Okay، why blue berries بتصير ال are not بتصير weren't، لانه هون present بصير past، وبحط هون blue full stop. فصارت عندي ربا asked أحمد why blue berries weren't blue، يعني ليش ال blue berries مش لونه أزرق. تمام، إذا بالطريقة هاي مش باجي بحكي why blue berries blue weren't، لا، بتصير عندي why blue berries weren't blue، هيك بتصير. Okay، طيب نيجي لهون نطلع على number 2. This is number 1. ناخذ number 2. Number 2 بلشت بإيش؟ بال auxiliary او ال modal verb، يعني ما في عندي WH word. اذا هذا ال type type 1 اللي هو yes or no question. Can we spell creativity however we want؟ نيجي نحولها step by step. باجي بحكي هون سالي asked the teacher. Okay، نغير ال color. Sally asked the teacher. هون شو اتفقنا بعد ال reporting sentence شو بنعمل؟ نستخدم either if or whether، و mostly ال most common هي if. If هلا عندي ال can ما بقدر استخدمها، فبدي ابلش بال subject if we، وال can شو بتصير؟ Could. If we could، وبنزل ال verb مثل ما هو spell creativity however. وشوفوا هون عندي another sentence we want، شو بدها تصير هون؟ مش بتركها مثل ما هي، ولكن بحولها we wanted. We wanted. تمام، إذا بتصير عندي هون التحويل من ال direct question لل indirect. Sally asked the teacher if we could spell creativity however we wanted. Okay, however we wanted. طيب أتوقع إنه صارت واضحة. ننتبه للخطوات ونمشي على الخطوات المعطاة. نيجي ل number 3. Why does Superman wear his pants over his trouser? Okay. إذا why does Superman wear his pants over, sorry for this, over his trousers? طيب إذا قلنا why does Superman wear his pants over his trousers؟ هلا هون trousers اللي هو البنطال، وهون طبعا اللي هو بنسميه السروال. Okay، طيب نيجي هون يحكيها مثلا the boy asked his father، يعني الولد سأل أبوه. مثل ما اتفقنا بتنزل ال WH word مثل ما هي، ال does بنشيلها، وطبعا this is أكيد لازم نحدد الزمن بما إنه عندي does و verb 1، يعني this is present simple، فبده يصير عندي هون ال past simple، فبتصير عندي why وبنزل Superman where شو بدها تصير؟ Wore. Okay، إذا why Superman wore his pants over his trousers. تمام، وبنكملها مثل ما هي. إذا why does Superman wear his pants over his trousers؟ مثلا باجي عندي reporting sentence، هيوتها asked his father. بلش عندي السؤال بال WH word، this is WH question type، فبتنزل ال why بعديها subject بعديها اللي هو هان نحكي له ال verb changes، وبعديها بكمل ال sentence بعد ال verb changes. هون ما كان عنا ولا أي time expression للتغيير. ننتقل الآن ل more exercises أو نحكي more examples. Why do you feel smell and your nose runs? Why do your feet, sorry, I'm sorry, sorry. Why do your feet smell and your nose runs? طيب هلا هون شو بحكي لنا؟ مثلا بنقدر نحكي Ruby wanted to know. Okay, wanted to know why بتنزل مثل ما هي، ال do بتروح، why ال your طبعا بما انها عندي هون جمع بدها تصير ايش؟ they. تمام، your feet smell and your nose runs، اذا عندي جمع why بتصير عندي هون why your feet smelled and your nose run. Okay، فهون بتصير عندي ال sentence بالطريقة هاي. فأنا كان عندي هون present simple تحول ل past simple، بتصير عندي Ruby wanted to know why your feet smelled and your nose ran. Okay، يعني ليش إلك رائحة أقدام وأنفك دائم السيلان. Alright، طيب نيجي هون للي وراها. What is the meaning of life? What is the meaning of life? Okay، رح يكون هذا last example، وبعديها رح ابعث لكم ورقة عمل تكملوا باقي ال examples انتو. هلا هون بحكي لنا what is the meaning of life. طيب خلينا نشوف مثلا Sarah asked the teacher what, okay, the meaning of life. ال is شو بدها تصير؟ بدها تصير was. شفتوا هذا ال auxiliary verb او ال auxiliary verb اللي اجى ك main verb، فانا هون استخدمته was مثل ما تعلمنا حسب الزمن. طيب نيجي لاخر example، sorry بس خلينا نخلص هاي ال page. بحكي لنا will you live longer than your dog? ربا wanted to know if، طبعا لانه عندي yes no question، if ال you شو بتصير؟ انا مش محدده هون حدا سالته، فبدها تصير I. If I will شو بتصير؟ Would. If I would live longer than، هل بقدر احكي your dog؟ لا، بما انه سالتني انا wanted to know from me if I would live longer than، بتصير ال your my dog. اذا شفنا هون ال changes صارت عندي بالزمن، وصار عندي هون ال your حولتها ل my dog لانه بتعود على ال I. لهون احنا بنكون خلصنا ال examples. Tomorrow ان شاء الله we will continue، وبعدها ان شاء الله رح يكون في عندكم ورقة عمل، رح يرسل مع فيديو يوم الخميس ورقة عمل إلكترونية يعني PDF، وانتم بتحلوها وبتبعتوا إجاباتها to your teacher. Thank you so much for being good listeners. Take care of yourselves. Be safe. رمضان كريم for all of you. Bye bye.